Hais nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj peb mus saib ib co hluas nkauj uas zoo nkauj nyob rau nram no na. Los peb sawv daws mus saib ua ke os. Los peb sawv daws mus saib ua ke na. Peb mus saib cov hluas nkauj no na, hluas nkauj Hmoob pom pob na yom. Saib cov no ua ntej. Saib hluas nkauj tso. Pom dab laug tso. Nyob zoo os hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Tus hluas nkauj no txaj txaj muag li na. Sawv ze nws lub npe hu li cas os? Lis los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Nyob twg tuaj os? Nyob Xam Nwas tuaj na, tuaj lwm nws ces qhab ncaws zoo nkauj. Siab ib me li cas os? Los zoo nkauj kawg li os tso na. Nyob zoo na, coj peb mus saib tus hluas nkauj zoo nkauj, ob tug hluas nkauj zoo nkauj na no seb lub npe hu li cas na. Nej paub tias hluas nkauj rau kaum khiav xwb. Nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Nyob twg tuaj os? Nyob Loob Xas tuaj. Zoo nkauj heev na, hluas nkauj Hmoob. Tus hluas nkauj Hmoob no mas zoo nkauj heev na, nyob Loob Xas tuaj no na. Saib hluas nkauj Hmoob zoo nkauj heev na. Zoo zoo nkauj. Saib tus nkauj no seb nws lub npe hu cas, nws tseem txaj txaj muag, nws muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo ne, cas nws txaj muag luaj li ne. Yog hluas nkauj Hmoob coob npaum no na. Pais peb mus noog seb tus hluas nkauj no nyob qhov twg tuaj. Nyob zoo os hluas nkauj, koj nyob qhov twg tuaj os? Nws nyob Luam Phab Npas tuaj no na. Koj lub npe hu li cas? Nws yog Em Xeem Hmoob Yaj na, nej twb nyiam nws ces sau ntawv lauj, sau ntawv tuaj hauv no. Ua tsaug na. Nyob zoo, kuv yuav coj nej mus saib tus hluas nkauj zoo nkauj no. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, tus hluas nkauj no rau khau haib luaj li. Tus hluas nkauj, koj sab khau haib luaj li os. Koj sab khau no muaj lub npe hu li cas no? Nws sab khau no, nws sab khau no hu tias khau dab npua no. Cas koj cawm koj ncaws zoo nkauj koj rau sab khau dab npua los? Es koj lub npe hu li cas os? Koj nyob twg tuaj? Nyob Loob Xas los? Ces li no xwb os, peb mus. Coj nej mus saib ob tug hluas nkauj Hmoob zoo nkauj ntawm no, ib tug zuj zus seb nkawd nyob qhov twg tuaj thiab lub npe hu li cas na. Nyob zoo os hluas nkauj, koj lub npe hu li cas os? Koj lub xeem xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Koj nyob twg tuaj os? No yog hluas nkauj Hmoob Nom Hais na. Zoo nkauj kawg li os. Hais nyob zoo os hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Nyob qhov twg tuaj os? Nyob Moos Xeem Tawb los? Hluas nkauj Moos Xeem Tawb zoo nkauj yom. Koj yog xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Vwj no na, hluas nkauj Hmoob zoo nkauj na, pom no zoo li no xwb os. Ua tsaug. Hluas nkauj Hmoob mas coob tshaj plaws na, pom pob nplej ntiag tsis muaj hluas nraug li na. Sab tim no los nkauj Hmoob, sab tim no los nkauj Hmoob nkaus xwb na. Hais peb mus saib ua ke seb zoo li cas os. Hluas nkauj mob mas coob tshaj li na. Tuaj tsis tau tas xwb na, tuaj tas mas coob heev na. Tuaj tas mas ntshe yus lub tiaj no yuav pais rau tod. Me maum, koj lub npe hu li cas me maum? Koj lub npe hu Paj Huab, koj yog xeem Hmoob dab tsi na me maum? Xeem Hmoob Yaj los me maum, cas koj cev khaub ncaws no haib kuam haib kiag na yom? Os, haib kuam haib kiag os. Cas nej loj siab ntxhua? Loj siab ntxhua, nej nam nej ib noj tus dab qos ntsis yus tau nej lub sab tag npaum li no na me maum. Ua ntsug lug heev mas.